Avannaani ilinniarnertuunngorniarfimmi 58 ippassaq ilinniarnertuunngorput. Allagartartaartumullu angajoqqaajusut tulluusimaarput. Angajoqqaajulluunniit tulluusimaarnalaartorujuuvoq. Suu, ilaana. Næsthøjeste gennemsnit. Junaaq. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqaqqaasaagut. Karrat Kangerluani qaqqap innarsuata qaartinnissaa ulorianartoq Norgemiut immikkut ilisimasallit Karrat Kangerluani qaqqap Kaangaqqajaasup assingi nalilersoraat GUC-imit oqaatigineqarpoq. Ilisimatuut naapertorlugit qaqqap innaarsuata imaanut nakkaanissaata aamma piffissaleruminaappoq. Qaqqap nakkutigisamik sisoortinnissaa siulittorneqanngitsunik kinguneqartitsisinnaammat nangaasaaruutigineqarpoq. Qaqqap juunip 17-ianni nakkaasumit assilisanit nassiussivugut GUC-imi ujarassiuut pisortaat Stefan Bernstein oqarpoq. Qaqqap Kaangaqqajaasup malissuartitsilersumik nakkaanissaa aarlerinangaatsiartoq Norgemiut ilisimatuut nalilerpaat. Norgemiut ilisimatuut qaqqap nakkutigisamik nakkaatinneqarsinnaaneranut periarfissat aamma misissuiffigigaat assigiinngitsunillu peqquteqarlutik taamaalioqqusinngillat. Typisk vil man jo bore huller ned. Qaqqap ilaani qaartitsiniarnermi putoqqaartoqakkajuppoq. Uanili taamaaliortoqarpiarsinnaanngilaq. Tassami qillorutinik ikkussuisoqarsinnaanngilaq. Qaartitsissutissanik ikkussuinermi ikkussuiartortussat nakkaateriataarnissaannut aarlerinartorsiorfimmiissinnaapput annanniarnissaallu periarfissaqarnaviarnani. Uden mulighed for redning. Qaartinneqassagaluarpallu suut kingunerisinnaaneraat aamma takujuminaatsoq ilisimatuut naliliipput. Qaqqammi sumiiffiit allat aamma aarlerinarsitinneqarsinnaapput. De kan jo så ligge der og være ustabile i Ukiunilu arlalippassuarni tassaniissinnaapput. Imaappoq suli ajornerulersitsinissaq aarlerinarsinnaalluni. Nuugaatsiarmiut aamma illorsuarnut qaqugu utertoqarsinnaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Upalungaarsimanermullu ataatsimiititaliaq siunissami upalungaarsimanissaq eqqarsaatigalugu Nuugaatsiami aamma illorsuarni isumannaassusissaq pillugu naliliinermik suliaqaleruttortoq upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Mette Skærgaard ilisimatitsivoq. Immikkut ilisimasallit naliliineri malillugu pingaartumik juunip ulluisa 17-ianni sisoorfiusup kitaani 1 kilometer ungasissusilimmi aammalu qajannarunnaarfiusinnaasunit allanit qaqqap sisoorluni tassaarsuarmik pilersitsisinnaanissaannik suli ulorianartorsiortoqarpoq. Uummannami sumiiffinnilu nunaqarfinni allani ulorianartorsiortoqavinngitsoq upalungaarsimanermut ataatsimiititaliamit naliliiffigineqarpoq. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliaq Nuugaatsiap illorsuillu siunissaanut aalajangiisuusinnaanngilaq. Taamaallaalli upalungaarsimanermut naliliinermik Naalakkersuisunut ingerlateqqinnissamik saqqummiussissasoq upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Uani immiussami takusinnaasatsitut ullaap tungaani nalunaaqutaq 11.18 qaqqaq nakkaavoq. Taama ilisimatitsivoq politiini ulluinnarni aqutsisoq Sebastian Bech. Qaqqap nakkaannerani inunnik ajoqusertorinngilaq. Inunnik ajoqusertorinngikkaluartoq qaqqamit ujaqqat nakkaasut nunaqarfimmi erngup aqqutaanik eqquipput, taamaattoqarneratigullu Royal Greenlandip aalisakkerivia matoqqagallarluni. Nukissiorfimmiit ilanngullugu aamma nalunaarutigineqarpoq erngup aqqutaa eqqorneqarnera peqqutaalluni nunaqarfik imermik pilersuineq kipisaqattaarsinnaasoq. Erngup aqqutaa pillugu Nukissiorfiit nittartakkaminni ataavartumik paasissutissiisarniarput. Kalaallit isikkamik arsaattartui Island Gamesimi finalimut ullumi anngupput. Kalaallit Nunaakkulu semifinalemi unamminerat naammassimmat naligiipput. Taamaammallu unammineq sivitsorneqarpoq. Isertitseriaqattaarnermi kalaallit 3-1-imit ajugaapput. Taamaalillutillu kuultinnanniunnissamut anngullutik. Taavalu maanna Kommune Kujallermut innuttaanullu arsaanermik nuannarisaqartunut tusarluarnartoq. Nanortalimmi Narsami Qaqortumilu arsaatarfiit arsaatarfinnik ivigaasanik qallikkanik arsaatarfittaarnissaanut suliariumannittussarsiuussineq naammassineqarpoq. Arsaatarfiillu nutaat ukiortinnagu naammassineqarnissaat siunniunneqarluni. Arsaatarfik ima ittoq. Pujoralaqisormi Kujataani oqaluttuaannanngulerpoq. Nunarput tamakkerlugu siammasinnerisinik ivigaasanik arsaatarfeqalerit angisuunik unammisarfiit amerlatsitsissaasagamik arsaatartullu aamma naatsorsuutigaat aamma suli amerlatseriarnissaat. Qaqortumi 2009-mi ivigaasanik arsaatarfeeraq pilersinneqarpoq. Soorlu maani ivigaasanik arsaatarfeqalermat maani seeqqanik arsaatarfik ativisarneq appariarujussuarnikuuvoq. Mikisuullunilu arsartalerami ivigaasanik arsartarfeeqqami arsartarpoq. Seeqqanik pujoralannerusarami. Tassa immaqa taava ivigaaqqanik ajunnginnerusarpoq. Arsaatarfiit tamarmik arsaatarfinni pioreersuni sanaartorneqassapput 11-mandsbaninullu piumasaqaatinut tamarmik naammassinnissinnaasunngorlugit angissuseqartinneqassallutik. Alex Thielesen anginerusumi arsartalernissaminut isumalluarpoq. Taamatut arsaatarfik allisut misilittagaqarfigalugu iluassaqaaq. Unammersuarnerni naggataarutaasuni ivigaasani unammersuarnerup ingerlanneqartarnissaa GPU siulersuisuisa siunertaraat. Unammersuarnermi GM-ini naggataarnersoorfigineqartartissaasut tassa ivigaasanik arsaatarfiit. Taava uunga saaseriarini. Tamanna nuna tamakkerlugu inuusuttunik isikkamik arsartartut sungiusaasuata isumalluarnartoqartippaa. Aappaagulu K-33 85-iliilluni nalliuttorsiortissaammat aamma ivigaasanik arsaatarfeqalersimariarat neriuutigineqarmat maani Qaqortumi unammersuarnerit ingerlanneqarumaartut GM-imi. Sanaartornerup nalaani arsaatarfiit atorneqarsinnaassanngillat. Kommunimiillu neriuutigineqarpoq atuisartut naammagittarlutik tamanna atorumaaraat. Aasianni Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi 58-it ippassaq ilinniarnertuunngorput. Angusarissaartut ilagaat Qasigiannguarmiu Juunaaraq Mikaelsen. Taassumalu illoqarfigisani qimallugu ilinniariarsimanini ilaatigut unammillernarsinnaasoq oqaluttuarpoq. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfiup silataani pingasunngormat ullaakkut assiliiniarluni ussattunnguaqarpoq. Ullormimi tassani ilinniarnertuutut allagartartaartitsisoqarpoq karateriinnerpaanullu akissarsititsisoqarluni. Persuarsiualaarnerilli aallartinnginnerani allagartartaartussat ilaannut alakkarterivugut, angajoqqaat qimallugit ilinniarfimmut allamut ilinniariarneq unammillernarsinnaasoq, taamaammallu ilinniariarilinnginnermi piareersarnissaq pingaaruteqartoq allagartartaartoq nassuiaavoq. Tassami piareersimanissaq, imminut piareersarluni angajoqqaaqarnavianngitsoq. Soorlu immaqa aningaasanik paarsisinnaaneq, aqutsisinnaaneq imminut, taavalu torersaassinnaaneq, ingasinnaanerlu pingaaruteqalaartorujuupput. Juunaaqqallumi Qasigiannguaneersup siusissukkulli ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniarnissi aalajangiutereersimava. Mikisuarallugulu tassa ilimagisuaannaavinnikuuara kiiornissara. Isernissanilu aamma sulissutigisimava. Paareqqinnarlugu sukataarpunga aamma folkeskolemi. Juunaaqqap agguaqatigiissillugu karakteria 10,0-uvoq, annerpaamillu karakteriinnattamut Gunilla Balkenimut tulliulluni. Ilaana kusanaqaaq, aamma årskarakteria aamma kusanartorujuupput. Angajoqqaalluni tulluusimaarnalaartorujuuvoq. Suu, ilaana. Næsthøjeste gennemsnit, Junaaq. Aporfissami uniffigiinnanngikkaanni naggataagut anigorneqartuaannarput. Unammillernalaartorujuuvoq soorunalimi. Taavalu artornalaarluni siullermik. Kisianni taava sungiutereernikuullugu nuannersisarpoq aamma. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi aasaq manna nasartaartuni 58-iusuni Juunaaqqap atuariartortuaannarsimasutut suliassanullu tunniussisuaannarsimasutut kiisalu karateriinnerpaap tulliatut Nunafondimiit katillugit akissarsiarai 15.000 kronit. Aningaasallu atorluassamaarpai. Ilai immaqa tulaassavakka Danmarkimi feriarninnik. Soorunalimi aamma ilai toqqorumaarpakka. Siunissami atoriartoqqinnissannut toqqorsilaarlugu. Akissarsitinneqarninniilumi qiimmallaatigaat. Nuanneq assorujussuaq, tupannarujussuarluni taamannarujussuaq pinnalluni. Taava nuann assut. Maanngaanniit ilinniarnertuunngortut tamaasa pilluaqquagut. Aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutilerpara. Qaanaami seqinnilertassaaq avannaa kangisimmik suffarinngikkunik anorsarilluni sakkortuumik anoraasuartarluni. Pingasut aamma arfinillit akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmi Qeqertarsuullu eqqaani nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni pujorluni. Kisianni ullup ingerlanerani seqinnilertarsinnaalluni. Aasianni ullup ingerlanerani seqinnilertassaaq avannaa kippasimmik suffarilluni. Marluk aamma arfineq-marluk akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani aamma Kujataani nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni pujorluni ullullu ingerlanerani seqinnilertarsinnaalluni. Avannaa kippasimmik suffarinngikkunik anorsarissaaq. Pingasut aamma qulit akornanni kiassangatinneqarluni. Tunumi nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni putsertarluni. Sisamat tikillugit kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.